Ngoku ke isothusile leya kwaMadiba. Xa sizoyibona seyisayinile ivuma isithi yona imining ithi mayingene ingathethanga nabantu. Sizibuza umbuzo ba kanene uyakwazi na ukungena isibayeni senye indoda uhlaba inkomo. Dumelang, Absheni, Sanbonani, Botani, Nda, Tobela, Rialocha. Hello, from wherever you're watching us. Thank you for choosing us today. Welcome to Umhlaba Talks, a podcast hosted by the Land and Accountability Research Center at the University of Cape Town. My name is Tiane Duda, Unyauza Ufaku, Hlamagobubende, Utatla Gandayini. Of course, today I'm not alone. I'm with my co-host, Umhlaba. Umhlaba, say hi to everyone. Molweni siyabulisa. How are you, Umhlaba, today? Sivukile akhonto zimbi kunjani kuwe? Kuhle ke ndiyabulela Mhlaba. Today we're going to be continuing with a topic that we have been exploring, which is current ongoing land dispossessions in the rural areas of South Africa. And today we're going to be focusing on Xolobeni. And to help us discuss the case of Xolobeni, we have a guest from Xolobeni, the esteemed and amazing Nonhle Mbutuma. Nonhle, cela uzibulisele ebantwini siswami. Ndiyabulisa kubo bonke abantu abamamele apha. Ndithi namhlanje sizawuthetha ngento ebalulekileyo Umhlaba. Ke siyabulela wethu ngokuba nathi. Ukukwazisa nje uSisinonhle is a human rights activist and defender who fights for land and environmental rights in South Africa's Eastern Cape. In 2007, Nonhle founded the Amadiba Crisis Committee, ACC, to unite community members in 5 villages of Amadiba Tribal Authority region in opposition to destructive and unsustainable mining projects. So today, as I've said already, we're going to be talking about ongoing land dispossessions. Abantu abaxuthwa umhlaba wabo behleli kuwo kanye kanye. Kodwa phambi kuba singene kumxholo wethu namhlanje. Kumdlalwana nje esawuqala ngawo njengesiqhelo, umhlaba uzasiqhubela wona just to, get us to settle in the conversation and set us off. Kukuwe ke Mhlaba. Ndiyabulela. I have a couple of questions. I just heard that the two of you ningamampondo, so I want to put that into test. So these questions are mostly about amampondo. So a winner will get their happiness for the day. So that's the prize. So the first question is a very difficult one. So how many towns are do fall under amampondo in the Eastern Cape? Yeah. Jeez. 3. Wrong. 7. Yes, that's the correct answer. That's unfair, God. Okay. Because It shows that one of you is not truly a impondo. We'll have to run tests here. The second question is which town was the capital of former Transkei? Mthatha. Yes, you got it. What What language was spoken in Gazankulu homeland? Kwakuthathwa Spade. Another try? Yo. Gazankulu. Iphi kwayona? Kwakuthathwa It Tsonga. was Tsonga. Ndichanile kaloku ndithethe kuqala. Okay. How many homelands were in South Africa during apartheid? 7. I got it wrong. Yo. 10. Yeah, 10 is correct. So now, with this one, we've got 2-2. So it's a tie. So this is the last question. You get it, then you're a winner. How many countries are there in Africa? 54. 54. And the winner is Me, yeah. Yebo Nyawuza. Akusebuhlungu kuwe ukuthi.
For the first time, Nyauza has won. I suppose ke ucenge umhlaba enkosini yakhe. Ngomhlaba. Yebethuna umhlaba nguwenkosi singoko ngiyakazi ucinga kuma umhlaba umhlaba ngowakhe. Siyabulela mhlaba ngokusiqhubela lo mdlalo. Xa siqalisa incoko yethu njengoba sesitshilo ukuthi sizabe sijonge umba wokuba abantu baxuthwe umhlaba wabo kule mihla siphila kuwo, behleli kuwo, bephila kuwo, belima kuwo. Ingxaki leyo ejongene nendawo ezininzi ezilalini. Namhlanje sabe sijongene nemeko yaseXolobeni kwiphondo leMpuma Kapa. Ukuqalisa masithi sesinonhle kwenzeka ntoni eXolobeni ngoku malunga nomhlaba? eXholobeni okokuqala phambi koba ndifikelele into bana kwenzeka ntoni. iXholobeni yenye yelali ezingazange zaphazanyiswa ngexesha lobandlululo, ngexesha lamakoloni. Ngoku iXholobeni isaphila ngobendebe endala. Bayakwazi uziphilisa, bayakwazi uziphilela, kodwa noba siphilo lo hlobo sibona ngoku kukhona into ezokuphazamisa le ndebe endala, ezoxutha le ndebe endala besiphila ngayo yokhokho bethu. Abantu abazofuna ukuba bembe izimbiwa emhlabeni esiphila kuwo, emhlabeni esiziphilisa ngawo, emhlabeni osithi. Lonto ke isenze sanqunguphala njengabantu baseXholobeni, saba manzonzo sangabe nabo ubuthongo. Kwenqaba kaloku umhlaba usithi, xa usithi uzothatha lo mhlaba uzothatha thina, uzobulala thina kuba siphila ngawo umhlaba. Yiyo lonto ke ngoku yenza inqunguphalo eXholobeni xa kuthiwa kuzawufunyana izimbiwa kulo mhlaba sifuye kuwo inkomo, kulo mhlaba singcwabe kuwo, kulo mhlaba silima kuwo, umhlaba kuthi uyimpilo. So kuthiwa kuza kwenziwa imining kulo mhlaba waseXholobeni. Ewe, kulo mhlaba waseXholobeni kuthiwa kuzavulwa imine hlobo lwemayini olu othiwa luzavulwa lolu olufana noba kugrunjwe nje umgodi. Lo mgodi alufani nolu laseGoli apho ungenwa ngaphansi komhlaba. Oluya luvulekile. Into ethetha into yobana njengoba luvulekile ke kuzawuqhuza eXholobeni kube sesosaqhuqhu ke ngathi basiwe ekitchen. Nelo kitchen alinawo namawindi, alinawo nomcuku. Lonto ke uzoba yiyo eXholobeni ke ngosizibuza umbuzo thina uba thina sizobe siphina koluqhuzo luzobe kuqhuma kuyinto yonke. Kona abantwana bethu bazobe bephi, kona inkomo zethu zizobe ziphi, ngoba xa kuthiwa kuyaqhuza apho uqhuza khona nengca le inkomo eziphila ngayo izawusha, izawuphela. Zezo zinto ke ezisikhwinisa ngaphezulu kwayo yonke lento ibizwa ngophuhliso kuthi, ngoba thina asiyiboni luphuhliso, siyibona izofaka ukufa, siyibona izofaka indlala kuthi. Imake ukwenzela ba nabanye abantu bayazi balenda usithatha ngayo iphi kanye iXholoba liphi kanye kwiphondo leMpuma Kapa. iXholoba ilapha eEastern Cape. Kodwa ekulamandla wawubizwa ngoba iTranskei. Phambi koba sibe nohulumente lo wenkululeko. Ilapho ke ikummandla wamaMpondo. Njengoba ke sisazi into bana sinamampondo ase-east, sibe namampondo ase-west. Ikulommandla wamampondo ase-east. Ilapho ke iXholobeni, ibe iXholobeni ikumda phakathi kweKwaZulu Natal ne-Eastern Cape. Ilapho kanye iXholobeni ke. Ngoku lo mgodi kuthiwa ufuna ukwenziwa kuyo yonke lo mhlaba waseXholobeni okanye kuza kwenziwa kwindawo ethini? Lo mgodi bafuna ukuwenza uchaphazela izigodi, sizibiza ngoba zizigodi ke thina ii-villages phaa eMampondweni. Ilali. Ilali. Uchaphazela ilali ezinhlanu. Into ethetha into yobana izigaba ezi-22 kilometers apha elunxwemeni ngaselwandle. Khawufana ucinge ke ngoba i-22 kilometers indawo enkulu kangakanani. Kodwa siyayazi uba njengoba befuna le 22 kilometers yindawo isisiqalela, kodwa xa ujonga umhlaba wamaMpondo ungu-100 kilometers unxweme. Lonke unxweme lamaMpondo lunesi simbiwa sibizwa ngoba ititanium. Apha eXholobeni kwakuyindawo nje yokungena, bezawugrumba ke ngoku baqhube yonke umhlaba wamaMpondo. Into ethetha into yobana ngokweplani yona yayingeve ingulo 22 kilometers. Umhlaba wamaMpondo wonke uhleli phezu kwesi simbiwa. Sho ukuthi ke umhlaba wamaMpondo wonke ase-east
uzawuthathwa xa kunjalo. Yo. Yaninzi lento. Xa uthi lo mhlaba abafuna ukomba kuwo ulapha elunxwemeni into ethetha ukuthi lo mgodi uzawuchaphazela nolwandle mos. Lo mgodi uzawuchaphazela nolwandle. Ulichaphazela njani ulwandle? Ulwandle kunendawo ezibizwa ngoba ngamachweba. Amachweba ke zii-estuaries. Yeah. Ezi estuaries zizona zingamakhaya wolwandle. Ulwandle luze lube khona luphile kakuhle lixhomekeke kwi-estuary. Ngoku ke apho kuzombiwa khona kukwezi estuaries ngoba kungangcoliseka amachweba la ii-estuaries. Into ethetha into yobana ulwandle alusenayo impilo ngoba izilwanyana ezihlala elwandle ulwandle luyashukuma alikwazi uba mazithi xa zifikelwa ixesha loba kufanele uba zizale zande zizalele olwandle uninzi lazo ziyaphuma zizozalela apha emachwebeni. Kuthi ke ngoxa sezizele zinazo zisezikwazi ukuba noko abantwana bakwazi unyathela ziphinde ngaphakathi elwandle. Ngoku ke ngoxa kungcolisekile ngapha echwebeni into ethetha into yobana ezi zilwanyana ziphila elwandle asisazukwanda zizoba nengxaki yoba zinqabile into ezifana nezikhuphati i-crayfish into ezifana ne-turtles eziphila elwandle. Yabona ininzi impilo yaselwandle ezokonakala xa usona ngapha ngaphandle. Yiyo ke le nto sisithi ke olu hlobo aluzuchaphazela thina nje bantu luzochaphazela nempilo yolwandle. Impilo yolwandle sixhomekeke kuyo thina singabantu. Impilo yolwandle singabantu abakholelwa ezinyanyeni. Izinyanya zethu ziphila emanzini. Amanzi olwandle angamanye wamanzi izinyanya zethu eziphila kuwo. Ngoku xa uzongcolisa phaya ungcolisa indawo engcwele kuthi. Yo, ungcolisa indawo enyulu esinika impilo nobomi. Esinika impilo. Ubomi bethu Bethu ukuthi uthatha ubomi babantu ke mos. Thatha ubomi bethu. Yiyo lento ke samasimile sathi noko ke urhulumente oluphuhliso ayilulu phuhliso kodwa lizothatha into ongeke ukwazi ukuyibhatalana ngemali kuthi. Ke wangena kamali kule ndawo karhulumente. Uthini urhulumente wenu ke xa nisithi nina anifuni le mali ngoba ngokuva kwam ingathi niyala kulomgodi uba mawube khona. Yena ke ngoku urhulumente wenu uthini yena? Kwinto yalomgodi wasexholobeni asithi sifuna uxhamla. Akho nto singayixhamla emgodini thina. Kodwa sithi hayi umgodi exholobeni. Sithi asiwudingi asifune uxhamla kuba akho nto sizayixhamla endaweni okoko sizawulahlekelwa. Sithi ke ngokurhulumente xa lento yalomgodi ibizwa ngophuhliso thina siyibona njengokufa. Ikhona olunye uphuhliso esingaphila ngalo futhi esiphila ngalo njengangoku. Uphuhliso lwezolimo. Ulimo lukhona exholobeni abantu bakhona bayaphila kungosithethayo. Akukho mntwana ulala engatyanga exholobeni. Ngoku ke ngoku awukwazi uba uzothi uzofaka imine kuba imine izovula amathuba engqesho. Exholobeni akekho umuntu ongaphangeliyo. Akekho umuntu ongaphangeliyo siyaziphangela. Wonke umuntu uyaphangela. Kodwa xa uzothatha lo mhlaba siphila ngawo ufaka imine uzoqesha abantu abangu-50. Uthini nge-millions ezizosala zona zingenandlela yokuphila. Wena uthethelela abantu abangu-50 abazofumana umsebenzi. Lo msebenzi ungowexeshana. Thina apha sinomsebenzi osisigcina esiwuthathe kokhokho. Sisaphila ngawo asizazi nathi uba sisizukulwane sesingaphi kodwa sisaphila ngawo. Lo wakhe urhulumente umsebenzi athetha ngawo ungumsebenzi wexeshana 22 years. Emva kwe-22 years akufani uzibuza umbuzo urhulumente uzawuphila ngani ngoba lo mhlaba besiziphilisa ngawo uzobe somoshakele and wawumoshakala awukwazi uphinda ulungise. Yiyo ke ngoku lento sithetha sisithi urhulumente ikhona indlela yokuphila esiziphilisa ngayo kuphinde kube lukhenketho esikwazi uziphilisa ngalo. Simnika indlela uba ikhona indlela yokuphila exholobeni. Imining akuyona indlela yokuphila. Xa sithetha ngokhenketho sithetha ngento yoba umhlaba wamaMpondo ngomnye wemihlaba emihle enamagugu enamasiko enezinto ezinqabileyo ezingafumaneki kwezinye indawo esikwazi ukuthengisa ezo zinto kungena abakhenkethi baphile. Siphila nendalo. Side sitsho sithi exholobeni siyeyona ndawo ebhentsileyo kwicala lezendalo. Uyayibona? Ngoku ke ngoku le ndalo xa ukwazi ukuyiphatha kahle ikuphilisa ixesha elide. Yiyo ke ngolento sithi urhulumente siyacela le into uzanayo ayiyo eyethu yabanye abantu kodwa uzothatha le yethu besiphila ngayo.
Lo mgodi ngumgodi kabani ngokarhulumente? Umgodi ayingokarhulumente. Umgodi ngowabantu base-Australia. Ababizwa abanekhampani ebizwa ngoba ngu-Mineral Resource Commodities. Okarhulumente umsebenzi kulomgodi kuqinisekisa into bana le khampani yangaphandle ilandela imigudu. Kodwa simbona urhulumente engasadlali lo ndima. Simbona kunguye ohamba phambili. Ongathi umgodi nguye ofaka isicelo soba makwembiwe umgodi ngoba nguye oyena aququzelayo asibiza ngento bana thina abantu basexholobeni singabantu abangafuni uphuhliso. Sizibuza umbuzo kuba ke wangurhulumente wethu nje ohamba phambili oyena bofanele uyasimamela athi bantu basexholobeni kunomuntu othi ufuna ukwenza uphuhliso nithini nabantu basexholobeni. Ngona umsebenzi karhulumente ke lo ufanele uyawenza. Asibuza uba nithini nani na kwesicelo sibe sesimnika impendulo. Yena urhulumente ngoku simbona engazimiselanga kusimamela noba simnika ba ikhona thina indlela esiyibona ba ibhetele nokusiphilisa iphilise nesizukulwane sethu. Kodwa usibiza njengabantu abangafuni iphuhliso, abangafuni indawo yethu iphuhle, abafuna ukubeka ummandla wamaMpondo usebegxwayibeni. Kanti umhlaba wamaMpondo awukho ebugxwayibeni. Umhlaba wamaMpondo nguwona utyebileyo kuMzantsi Afrika uwonke. Qha into edingakalayo idinga inkokheli ezizokwazi ukugcina umhlaba kuba umhlaba yona nto ikhusela abantu ebugebengwini. Yona nto ikhusela abantu ba mabakwazi uba nobuntu. Kodwa abantu bangangabi namhlaba kulahleka ubuntu. Wayibeka indaba sesiwami. Masike singene kule ndawo yenkokheli. Xa uthi ngurhulumente lo uhamba phambili kubani urhulumente kanye kanye? Ngoba kaloku ukhona urhulumente ongulo kwa-national, bekhona lo usephondweni, bekhona urhulumente basemakhaya. Zikhona ke nezinye iziphathamandla. So ndifuna uva kakuhle ngokuba ingaba bonke lamanqanaba karhulumente nezinye iziphathamandla zithetha ngazwi linye ukuba zithi mawungene umgodi exolobeni noba abantu abafuni. Mntakafako zonke kusuka ku-national kuzophela apha phansi kumasipalati. Bonke bathetha ngazwi linye. Bathi bona babona uphuhliso. Uzibuza umbuzo kuba uphuhliso umthetho wakhona fanele usuke phi? Fanele usuke kurhulumente noba bufanele usuke ebantwini. Thina ngokwazi kwethu abantu ngabo ofanele bathathe isigqibo lo soba siyalufuna oluphuhliso. Sifuna luphu uphuhliso, sifuna lwenziwe kanjani ngoba uphuhliso xa lusize ebantwini luzophuhlisa abantu. Awukwazi ke ngokuthi uyamphuhlisa umuntu umphuhlisa ngento angayicelanga. Sasisho kaninzi kubo sithi uphuhliso aluyomvula aluveli phezulu. Uphuhliso kufanele usale lusuke phansi. Uphuhliso lufana netyatyambo suka phansi pha lunyuke lubonakale luqhakaza phezulu ludubula. Uphuhliso kolo oluluza njengemvula alulu. Ngena khona mhlaba. Zinto enizithenjiswayo ile mine ethi izawunenzela zona ukungena kwayo nomhlambi norhulumente naye unazo zakhe izithembiso. Le mine ke isithembisa izulu nomhlaba. Ithi izawusenzela izikolo ama-university. Ithi izawusakhela izibhedlela. Ithi izawusakhela indlela. Ithi izawusakhela imizi. Wonke umuntu uzawuqeshwa. Ayikho into engasithembisi yona apha emhlabeni. Sizibuza umbuzo kuba xa izothembisa izinto ebefama zithenjiswa ezathenjiswa ngurhulumente lo wethu xa sasivotela urhulumente wesininzi zizona zinto ngumsebenzi karhulumente lo. Sizibuza umbuzo ba kanene urhulumente uzaba sesenza ntoni xa kuzawusuka umuntu ngapha eAustralia azokwenza umsebenzi karhulumente. Zizona zinto kasithembisa zona. Iphinde ke ngoku norhulumente lo wethu ke sicinga uba nguye obofamba wenza lo msebenzi asixelele ezigqitsini into bana ifana ivumi lento yale mining. Loo nto ithetha mhlophe uba soze nibe nazo indlela, soze nibe nazo amakliniki nezibhedlela ngoba kaloku nina nichitha i-development yiyo ebizaniphuhlisa. Ngoku ke umbuzo uthi ingaba thina asizibhatali na irhafu njengabanye abantu. Ngoku thina kufuneke sihambe sokwenzelwa izinto ngumuntu esingabhatali irhafu kuye ngoba irhafu zethu sonke zitsalwa ngulo rhulumente lo famba zenza ezi zinto zizothenjiswa inkampani eseAustralia. Balekile ke lo mbuzo benifuna ukubuza wenzabuyela kuwo okwangu
besithetha ngesiphathamandla sathana uyatsho uba urhulumente wonke urhulumente ongamanqanaba karhulumente uzokutsho kurhulumente basemakhaya bame kwicala elinye kodwa zikhona kaloku neenkokheli zemveli zithini ke ngoyinkokheli zemveli zamampondo zona ngalo iinkokheli zemveli zamampondo zisedabini futhi ke zisengxakini ngoba kaloku ubukhokheli bemveli yamampondo buqala ebukumkanini behle buzoshona ezantsi abuthethi ulwimi ezifanayo xa kufika kulo mcimbi wemining ubukumkani bona buthethe into ethethwa ngabantu babe sebuzibeka esichengeni ngenxa babuthetha into ethethwa ngabantu ngoku ke bazibona busengxakini yoba ubukumkani buzibona budiliza ubukumkani bamampondo sithi xa sehlela ezantsi sisiya ezinkosini pha ezantsi inkosi yona akhange ibe kwicala labantu iye yaba kwicala le-mining loo nto ke yacaca mhlophe ukuthi into yobana shuthi iinkosi ezi asisenazo sesinoso business ngoba kaloku ayikwazi uba inkosi nithi ningakathethi ninabantu ngoba xa into ethinta umhlaba ngowabantu umhlaba ayingowankosi inkosi kufanele uba ithathe into eshiwo ngabantu xa besithi abantu i-mining siyayamkela inkosi iza kwamkela xa bethi abantu umhlaba i-mining asiyamkeli nenkosi ngeke yamkele ngoba ibekwe phaya uba mayigade ingumelusi inkosi melusi wenkomo inkomo zethu ezingumhlaba umelusi inkosi ngoku ke isethusile leya kwaMadiba xa sizoyibona seyisayinile ivuma isithi yona i-mining ithi mayingene ingathethanga nabantu kodwa ke akhange sothuse ngokupheleleyo ngoba siye sayibona seyifakwe kuyiyo futhi oyena mfaka isicelo sale mining sizibuza umbuzo ba kanene uyakwazi na ukungena esibayeni senye indoda uhlaba inkomo ngoba yona inkosi ingene esibayeni senye indoda yakhetha inkomo bamayixhelo uyikhetha kanjani inkomo ebuhlanti engabo bakho yona ngxaki esiyibonayo ke ngoku inkosi ngosiyibona ingureferee edlala ngapha ithi nimele abahlali ngapha imele ikhampani sizibuza ubarhulumente xa kunje ayibo bugebengu na obu uthula uthini sinesebe lenkosi abofana balikhuza umhlola ngumhlola kaloku lo libuza uba awukwazi kaloku inkosi uba macala omabini xa kufanele uba ugqibela abantu uthethe egameni labantu uyathetha xa ufanele uba kuthethwa ikampani kuthetha wena uvela obubuso obunye ababoni bakhona into erongo yona ngxaki ke sinayo ke kwiinkosi zemveli uba ngoku sezithathwe yimali zalahla abantu zakhohlwa ubukhosi loo nto iyenza isidima senkosi zibe phantsi kuba asikwazi ukukumamela xa uzongena esibayeni sethu singakukhombanga uba ngena uhlaba inkomo ndiyawuthanda lo mzekelo usebenzisayo ukuyicacisa le meko yokuthi inkosi ingena esibayeni okanye ebuhlanti benu ifuna ihlaba inkomo into ethetha ukuthi inkosi ifuna ukulawula kumhlaba engengowawo kuba ke isizwe isesayo ngoku into ethetha ukuthi uyahlula phakathi kokuba inkosi isizwe isesayo loo nto ayithethi ukuthi umhlaba ngowayo nayo andazi beyavakala le ndlela ndizama uyicacisa ngayo injalo Nyawuza ngoba inkosi xa bethe abantu inkosi iba inkosi ifuna abantu bayiqonde kakuhle uba ubukhona benkosi buvele kanjani awubekelwanga nje into bana ubekwe kwakho ayikho kwakho apha kusesizweni isizwe ke sisizwe ngabantu xa bengekho abantu isizwe sikho noba inkosi ngabakhona kodwa xa bengekho abantu asikho sosizwe yiyo ke ngokulento isisizwe sabantu ufanele ba nenkosi ihlonipha abantu yazi ba sisizwe sabantu ese ayisosizwe sakhe into kuye yakhe kukwakhe kodwa isizwe sesabani sesabantu ufanele ba ke ngokulonto ibeke enhloko xa izokucinga uba apha akukho kwami kusesizweni sabantu ufanele ba nantoni endizoyenza abantu banikilizwe ndiyawuthanda kwakhona lo mzekelo ndiza kunika ithuba ngoku umhlaba ndiyawuthanda lo mzekelo usebenzisayo wobuhlanti nokuhlaba
ngoba utyebile ngohlobo lokuba uthetha ukuthi nokuba masithi kulomzekelo wokuxhela kanye ukuhlaba nokuba isizwe okanye umzi uphansi kwenkosi ethile kodwa xa kuqhutywa amasiko alamzi inkosi ngakhona kodwa kuzohlaba yona ngoba umzi ayingowayo into ethetha ukuthi kwakhona olunxulumano lukwanjalo nangokomhlaba inkosi ingakhona kodwa ayithetha ukuthi umhlaba ngowayo ayithetha ukuthi iyeza kwenza izigqibo ngalomhlaba yona ingakhona ukuthi hayi ngabantu bami ababahleli kulomhlaba ayithetha ukuthi umhlaba ngowabo ngoba ndiyawuthanda lo mzekelo ukubekayo ukuthi ingakhona kodwa ayithetha ukuthi kuzawuhlaba yena because ukuba kukwamzondi apha kuzawuhlaba umzondi uba kusemazizini apha kuzawuhlaba amazizi ngexesha inkosi ikhona amazizi ephila phansi kwale nkosi ndiyawuthanda lo mzekelo izamhlaba futhi ke iyasibonakalisa into bangaba inkosi le ngubani ongazuthatha zigqibo kodwa uzawumamela isigqibo athathe lonto yena isengaphambili kodwa ke mina owam umdlondi nayo into bangaba kukhona imithetho ethile eye ilandelwe xa imayini ingena endaweni siyayazi into bangaba ikhona umthetho obizwa xa ushangalethwa i-MPRDA ingaba iye yalandelwa ke ngokuncakasana xa uzawusibona umuntu ebangurefli aphinde abeyiplayer kumdlalo omnye phambi ngokuphendula sisiwami ndicela uyibize iphelele mhlaba yintoni i-MPRDA i-MPRDA yi-Mineral and Petroleum Development Act yase South Africa nazo ke ungaphendula ke sisiwami xolo ngokubetha emlonyeni imithetho ndingasho ndithi xa kuzokwenziwa imining mininzi imithetho ebakhona o MPRDA o iPILRA mininzi imithetho ofamba ilandelwe apha kulomba wasexholobeni yophuliwe imithetho ngathi kuphula inkuni yazi umuntu xa itheze ehlathini uva kukhala ubuvohlovohlo yilento ibisenzeka exholobeni into yokuqala kunento ebizwa ngoba i-social labor plan apho ikhampani iba nezinto ezibhalayo ibe luludwe ezithembisayo zazikhona ke nasexholobeni kuphinde phambi koba umphathiswa akhuphe i-mining rights kufuneka avelele zonke inkalo aqonde obana amaphepha wonke aclean kweyasexholobeni into kwakhushwa i-mining rights sabe sikhona sikhala sabe ngathi ngabantu abangakhange babe khona emhlabeni satsho sathi awukwazi kaloku ukukhupha i-mining rights uyikhupha uvume bani ngobani abanikile i-consent yoba i-mining mayiqhube wathi uminister una 4,000 plus okanye 10,000 plus yabantu abayisapotayo sabuza uba uthethe nabo phi ngoba ngumsebenzi karhulumente into bana xa kusiza inkampani yangaphandle makangahlali amamele yona uba yenze kanjani xa kusenziwa ezi processes zibizwa ngoba zi-consultation angahlali ezi-ofisini axhomekeke uba bawudizisela yonke information mna ndibe sendithatha ngosayina uzawusayina izinto ezirongo yena urhulumente kufanele uba xa kwenziwe ezo processes naye ukhona efieldini uyabamamela abantu uyabeva babathini kodwa exholobeni akazange awubeke wakho umcondo wavele wabonakala ngokubeka ntoni isignature sathi xa sizama sijonga aba bantu athi bayayixhasa lo mgodi wasexholobeni ngabantu abanye abasweleka 20 years ago yena usayinile uhlele ofisini ucinga uba zonke izinto xa zisiza zisephepheni zicorrect zezi zinto ke sithetha ngazo uba zininzi izinto ezingazange zilandelwe xa kusenziwa i-mining yasexholobeni loo nto ikhombisa into yobana urhulumente unabo ubuyekeyeke okanye ukuyekelela kwezi nkampani zangaphandle ngoba yaba lihlazo xa izobuya uminister azothetha kwipublic athi ndiyaxolisa bendingayazanga abantu basexholobeni ndiyayazi umhlaba ngowenu Mampondo akhona mnye umuntu onokuninyanzelisa ngento ningavumanga emhlabeni wenu wathi umgaqo siseke lo savuya saqonda ba siyaqala ubona umuntu okwazi ukungqina uba umhlaba ngowethu sivakele kungelishwa ke eloba
yakhanselwa leyo mining rights izakhanselwa zonke because yayininzi into erongo. Kule nto uyibuzayo uba imithetho yayilandelwe kakuhle na, ayizange ilandelwe bhuti wami. Ikhona le mithetho ke umhlaba athetha ngayo. Kodwa ngokucinga kwami bengafanelanga uba noko kuqalwa ngomthetho lo walapha ekhaya nangaphambi kuba kufike kweminye imithetho le isezincwadini ukuba nina apha emampondweni niqhuba njani kanye. Bengafanele uba kunjalo. Ibifanele uba injalo. Awukwazi uyoqala eParliament. Ungaqalanga apha ekhaya. Umthetho wamampondo uthi xa uzosika inxiwa. Okay. Bani umuntu oqala uthetha naye? Thetha nomakhelwane. Lo ufuna kwakhe ecaleni kwakhe. Uthi makhelwane ndibona indawo apha. Bendicela undichophise. Sakuthatha umakhelwane akuse kwaSibonda. Akuthatha uSibonda nomakhelwane. Baye nawe komkhulu. Komkhulu kuthiwe sinivile. Sizawubuyela phi? Ebantwini. Okay. Elalini. Sivilali. Siyamva makhelwane. Kodwa ayingomakhelwane ozothatha isigqibo. Ilali le ngoba awuve uzoba ngumakhelwane kamakhelwane, uzoba ngumakhelwane lelali yonke. Funeka iba lelali yonke ibe nesigqibo uba iyakuvuma okanye ayikuvumi. Yilonto okwakufanele bayenziwe naphaya. Okay. Beza bazawuthetha nathi. Basive basithini. Bathetha basive basithini kodwa babona into bana thina xa sisithi hayi lento ngeke ilunge, ayizulunga. Mabahambe baye urhulumente. Urhulumente wohlulwa into encinci lo wethu. Because uyawazi umthetho wesintu, i-customary law. Okay. Ubuthini. Lapho asilahle khona. Kulapho asifelishe khona. Because kwakufanele uba yena wakuva ngenkampani Australia. Ubuyile weza kuthi. Wathi ngaba bathethile nanani? Nina nathini? Okay. Buze nje umbuzo nje osimple. Bathethile nanani? Nina nithini? Beka indlebe. Beka indlebe, uhlula nje ukubeka indlebe. Wavela wabona mama makafaka isignature yena. Kanti i-customary law ngumnye wemithetho erecognizwayo i-constitution yaseMzantsi Afrika. Awukwazi ke ngokuyityeshela. Ithi qala lapha kulowa lapha ekhaya umthetho bani qhuba njani nani nisive ngayo. Uyazi kukho into oyibekayo apha evakalayo eyokuba le abantu ba lenkampani ufuna ukwenza lo mgodi nohulumente bathembisa kubune bemisebenzi nendyebo yonke lonto. Kodwa kwangaxesha linye okanye kwangaxesha linye babe benganimameli xa nithi niyala ayizulunga lento. Lonto leyo ixelile ukuthini ngezi zithembiso bazenza xa bangazonimamela ngoku. Xa bengasimameli ngoku sithi hayi le into akuyiyo. Ithetha mhlophe into bana ezi zithembiso ezingekhoyo. Ibifana nje nokuhamba uye entombini. Ufika uthi hayi ndiyakuthanda ihlo futhi ndizakwenza umfazi. Ubusazi ba akho kwamfazi apha. Nanso. Lonto kanye le bayishoyo. Bona babefuna lento bayifunayo besazi babafumana into bayifunayo bazawukhala iphepha bashiye bengenzanga nenye into kwezi zithembiso. Kaloku umuntu oqala ngokungakumameli esenza isithembiso iyaxelela mhlophe lonto kuba awuzoxabiseka wena apha. Ezo zithembiso azizinanto izakusa phambili. Yayihleleke icacile utata omkhulu ke wayidla ngokusho kumathi mntanam ayikho into yamahala. Okay. Ayikho into yamahala. Yababona aba bathi sawunenzela izindlu mahala, sawunenzela izibhedlele mahala, sawunenzela wathi ungahamba ude uyofika kwaMhlaba yalinga. Ayikho into yamahala. Njalo. Masike sijonge apha ekuhlaleni ngoba sithethile ngeziphathamandla ukusukela ebukhosini yokutsho urhulumente. Abahlali bona ingaba bathetha ngazwilinye bonke bathi ayizisilungela umgodi. Abahlali abathethi ngazwilinye. Abahlali ke abangomanzi. Soze baye nganxanye. Ngabahlali kabi. Abasoze amangamanzi kuphela uhamba icala elinye. Into ebangela uba ke abahlali bangathethi into enye kungenxa ba xa zifika ezinkampani zemining zifika nezi zithembiso nobubuyewiyo. Abanye bahendeke. Babona into bana hayi sho ukuthi inkulu into ezayo. Balalele kobu bunewuniwo.
bafune ukulahla imbo yabo ngophoyana. Yiyo ke lento ufumanisa uba sihlukene ke ngoku sihlukene bobini. Napha kuthi ke kunjalo sihlukene bobini. Bakhona abacinga uba lento yale mining izawuza nento engcono bade basho bathi ngasihamba ngama BMW ngoku uba lento yale mining yayivuliwe. Uzibuza umbuzo uba xa uyapha koMpumalanga Okay. bapha ama BMW. Xa uhamba uyale ko Rustenburg aphi lama BMW ngoba abantu bahlela imikhukhwini. Abanawo namanzi losela la sinawo thina imilambo yethu sikwazi uwafumana. Kosomkhele. Uye kosomkhele. Abantu amangcwaba wabo akana sidima. Into enesidima ukufa. Into empilo yakho, into enguThixo wakho ngoba siyazi bathina sikholelwa apho thina singamampondo. Sikholelwa emangcwabeni, sikholelwa ebantwini abangekho ba xa ndinengxaki kufanele mandihambe ndiye kokokhokho bam ndihambe ndiyothetha nabo. Funeka baziwe apho baleli khona. Ngoku ekosomkhele siyabona abantu balahlekelwe ngamasiko wabo, balahlekelwe zizinyanya zabo. Zihambe ezolahlwa le kude nabo. Ngoku uzothi apha eXholobeni uzokwenza into ehlukileyo. Yinkqubela phambili okanye yiluphihliso lunjani olulugrumba amangcwaba? Sizibuze nathi lo mbuzo. Uba xa uzogrumba indawo yam engcwele uzama ukwenzani? Hayi manje sijonge ngesintu uqolo ukubetha emlonyeni. Ngokwesintu kuthiwa yintoni lonto? Ngokwesintu kuthiwa inyala. Yabona xa kuthiwa khona inyala uthetha ngokuyochumisa amathamba abaleleyo. Ngokwesintu thina esikholelwa kuzo oselele ulele uphumla njoba nomfundisi ethi rest in peace. Ubani ngoku lo ozophazamisa ipeace? Ngoku awuphuhlwa njani xa kuzawugrunjwa amangcwaba kwaqola ukuthi kuzawuphuhla kwaba khona inkqubela phambili ubomi bulunge kuzawulunga njani? Akukho nto izolunga uchukumisa ungxamisa abalele phansi abazukonwaba. Xa bengonwabanga ubona ngezinto ezimbi ezivela elalini kuba niphazamisile abantu abaleleyo. Kodwa lonto abantu abazuyicinga xa kubonakala kuvumbuka izinto elalini ezingaqhelekanga wonke umuntu othi ebomini zange yakenzekale kanti khona abantu enibaphazamisileyo. Izamhlaba. Eyona nto ndiyicingayo into yoba ngaba ubani oya kumangcwaba akuthi ngengowakuthi awaphathe ligqwirha. So bathi ke ngoku ndivumelana ubugqirha benzeke emini. Thini? Bendifuna nje ungena apho mhlaba. Ade agronjwe le uba bafuna ugrumba amangcwaba hayi iyandixaka le iyandoyisa kwaqola kuthiwa inkqubela phambili le. Ilinyala elisikizi ngoba xa ungake uyibone uyoba phaya ilali zethu zasezilalini indlela ezisokola ngayo kuba thina sinendlela yokungcwaba esingcwaba ngayo kodwa xa sokuthiwa kuzogrunjwa ezo ndlela salandelwa. Xa kuzofakwa umuntu emgodini akungeni noba ngubani kungena umuntu wekhaya. Kodwa xa sokuzogrunjwa nina bekhaya nibekelwa pha kuthiwa abantu banezifo eningazaziyo zizawunithelela kufuneka umuntu wasemoshwari ethile kube nguye ozongena emgodini aphakamisele amathambo. Uzibuza umbuzo uba ispirit salo wamntu siphi because akekho umuntu ohamba nomuntu ongenguye wakwabo. Thina xa kuyolandwa umphefumlo uhamba umuntu wekhaya ngoba owamphefumlo wazi umuntu walapha ekhaya. Namhlanje xa uzothatha amathambo senza khushela ecaleni bugqirha ke sithetha ngaba siphiliswa impilo ezingezizo. Yenzakala le. Yenzakala. Sesiwam siyawuxoxa lo mba womgodi. Ndiyafuna ukuthi ngoba sake ndake ndeva ukuba zikhona nezinye istruggles ezikhoyo umzekelo wesendlela kwaseXholobeni. Usibalisele ngaso. Umba waseXholobeni unzulu. Unzulu ngalendlela into bana usenza singabe nabuthongo. Nobulele uphuphe ungazazi buphi. Ngenxa ba awazi noba kuzawusa usihlela lapho uhleli khona kuba ininzi into efuneka eXholobeni. Ngoku babona into bana lento ye-mining abantu baseXholobeni bayame ngodonga. Abavume kuyo kududulwa ke ngoku into yehola wendlela phakathi kwelali zethu. Awufani ucinge ke ngoku xa kuthiwa uzokwakha uhola uba ithetha ukuthini na into yehola 80 meters wide yendlela ezilalini
apho ezilalini singabantu abafuyileyo, sineenkomo, sineehagu, sineegusha, sinezinja, sinamasimi, sinamangcwaba. Uzokwakha loo ndlela. Uhola wendlela ufuna indawo apho ezi zinto ndizibalayo zinoko zingekho khona, ngoba xa uyakhe endaweni enjalo into ethetha into yobana lo hola wendlela uzofike uphelise imfuyo, abantu abazuba namfuyo, uphelise izilwanyana beziphila khona, uphele amayeza abantu ebebephila ngawo. Amayeza ayimveli, zizinto ezibalulekileyo ezisenza ukuthi sizazi uba singama-Afrika sisuka phi, singalahlekelwa bubuthina. Ininzi into ezosilahlekela, kodwa xa kusakhiwa le ndlela baye bayibona njengento ebalulekileyo, bathi baxhumanisa Eastern Cape namanye amaphondo. Kodwa kutheni na bezohlukanisa ilali zethu? Ngoba benza lento okuthiwa kuhlukanisa ilali. Sesizoba nelali engasezantsi nelali engasentla, kanti thina besiyilali enye, siphila sonke. Ngoku xa uhlukanisile ke ngwezalali, zazi into yobana uzihlukanise kwazona ngeke uphinde uzidibanise. Thina bokuthi xa kusho isikhalo kuphume osezantsi ngaselwandle, kuphume ophezulu, kudityanwe ndawonye noba kukhona ingxaki. Ngoku asisazukwazi nokuhlukanisa ingxaki yangasentla ngoba ingxaki yangasentla Injalo. ngoku ke nalo N2 nawo njengoba kuthi uzokwakhiwa yenye yento ezophazamisa indlela ebesiphila ngayo, yenye yento ezophazamisa amangcwaba wethu, kuba basithembisa into yobana bazowagrumba amangcwaba kwakhona. Ngoku ke ngoku uzibuza umbuzo uba xa sizawuphazanyiswa lulakhiwo lendlela enkulu, saphazanyiswe yi-mining ezongena yase-Australia, siphazanyiswe yidolophu okuthiwa izokwakhiwa nayo okuthiwa yi-Coastal City, Smart City, siphazanyiswe nguShell naye ofuna ukwemba ioil negas kolu lwandle siphila ngalo, kolu lwandle ligugu kuthi. Uthi umbuzo wethu thina kanti sizobaphi thina singabantu? Ngoba kaloku xa uzobeka ezi zinto ndizishoyo kule ndawo sikuyo, loo nto icace emhlophe into yobana thina kufuneke sihambe solahlwa kwenye indawo. Ikho le ndawo silungiselelwe yona uba sizohamba solahlwa kuyo. Isoyikiseke kakhulu ngoba urhulumente wethu unomthetho oyilwayo awubekileyo njengangoku, lo okuthiwa i-Expropriation Act. I mean expropriation without compensation. Lo mthetho siubona ncakasana njengomthetho olungiselele iindawo zasezilalini. Abantu abaninzi bawubona lo mthetho njengomthetho ozobuyisa imihlaba kubo. Lo mthetho awulungiselelanga kubuyisa imihlaba, ulungiselele ukuthatha imihlaba le ibingathathwanga, ngoba usho kucace into yobana i-project xa kuye ka-government, ugovernment unelungelo loku-expropriate lo mhlaba. N2 yeka-government Eke? uzo-expropriate. Shukuthi nje thina asinalizwe. Smart City esokwakho sesika-government uzo-expropriate. Ngoku abantu bayithatha njengalo mthetho uba uzosibuyisela imihlaba. Hayi, awudizayinelwa ngaloo nto. Udizayinelwe uba urhulumente makabe namandla wokuthatha imihlaba yasezilalini ngaphandle kwembuyekezo, ngaphandle kokuthetha nabantu. Asilali xa sicinga lo mthetho. Abantu abaninzi ke bawubona njengomthetho omhle. Mbi kuba asoze urhulumente ahambe ayothatha le mihlaba phaya eyathathwa ngamabhulu abalima kuyo. Uzothatha le yethu thina abantu abamnyama. Siwakha kanjani umthetho ozothatha lo mhlaba umncinci lo 13% lo wasalayo? Yabona ke ngoyongeza kulaa nto yokuba nje bebahambe bafuna ukomba amangcwaba nje, iyabonisa ukuthi le nkqubo inokungcola nje yonke, ayinabuntu. Ngoku kula maphulo mane wabaleyo ngumgodi, nguShell elwandle, nguhola wendlela, idolophu i-Smart City. Sinexesha elingakanani iziqhuba ubungakusibalele nje ngokushwankathela ukuba ziqale nini inye? Le ye-mining yase-Australia bona bafike ngo-1996. Yho? Sukela ke ku-1996 thina abantu basexholobeni zange saphinde sabufumana ubuthongo, zange saphinde saba nayo peace until now ngoku ngo-2024. Niya kwi-30 years ngo-2006. Yebo.
No, ngo-2026. Yo, Thina nje sathi 2 years after i-democracy xa siqalisa sithi phakamisa amehlo sabe siwaphakamisa ngempi phambi kwethu. Asizange sabanayo ipeace futhi sike sisho sithi ukuba nomhlaba sisiyakubona sikubona njenge case kuthi. Ngoba asinayo ipeace. Cacile into bana ipeace soze sifumane mhla sanikezela ngalomhlaba. zisuka nje kwinkululeko nina zange nayibona. Zange siva ngabantu thina inkululeko. Yabona nje into ethetha ukuthi nyani ubaba uphuze Khemisi wayibona zibekwa lento ngoba ingoma yakhe eThimbiso iphume ngo-93 ke la xesha leCodesa ubanibala kakuhle. Uba wayibona zibeka lento ukuba khona into engekalungi ngoba kaloku akunakuthi nje iminyaka emibini emva ko-94 bese ninengxakilohlobo enisajongene nayo nangoku. Ezinye ezizintathu ke ngoku i-projects zona ziqale nini? Ezinye ezizintathu ndingathi uhola wendlela wawuqalwe phambi kwayo imining before u1994 kodwa wawucetywa kude nelali yethu. Uthe kwakuthi gqile into emining watshintsha uhola wendlela wawuthi wawulenda ilwandle phaya sikhona ngoba ulungiselela ntoni ulungiselela kaloku le mining wawungekho kuthi uhola wendlela wawuthethisa kwakudala into bana kule ndawo ilapha ngaselunxwemeni ngeke kulunge wakhiwe khona ngoba indawo enobuzaza malunga nezemvelo. Kodwa kuthe kwawuthi gqi 1996 yashintsha iroute yawulenda ilwandle yayeka ngoku indawo yethu banobuzaza. Bathetha ke bathi hayi thina sitshintshanga kodwa ke thina siyayazi ba itshintshile and batsho nabase Australia uba imining thina sizayiqala kwawugqitywa indlela basho kwi-reports zabo. Ezi zinto ke ngoku zihamba zombini imining no-N2 ingakho ke ngoku sibona ezinto zingahlukananga zombini nathi sisithi hayi besicela indlela le ayike wakhiwe kwi-inland ingakhiwa phezulu phakathini. Le ye-smart city yona siqale ukuyiva ngelixesha silwa kakhulu lento ye-mining. Ndicinga ba ngoku utata uGwede Mantashe senguminister. Andiyazi bo ungene komphunyaka eParliament ukuba abe nguminister wezezimbiwo. Siqale ukuyiva apho xa ebuzwa zintatheli simbuza into bana mphathiswa abantu basexholobeni kudala bethetha ngalento ye-mining bethi abayifuni ingaba kuphela kwento engenziwe exholobeni. Ngoku ningurhulumente aninako nakancinci ke nibamamela abantu basexholobeni. Wathi uminister hayi ayikuphela kwayo sikhona nezinye izinto khona nedolophu ecetywayo pha eza kwenziwa exholobeni. Sabe sisothuka hey sokucetywa amadolophu thina asazi kwanto saqala ukuyiva pho ke yona uba kanti ukukhona nedolophu wabe sephinda ke ngoku no president uTata Ramaphosa ngexesha lesona speech wapethelela into bana hayi sizwa kwakudolophu eMampondweni esuka ngemarket ihambe yophela ngesajonisi sathi yo oko sabakho siyayiqala ke thina idolophu ezovela ibengaka shuthi ngangalala ke le ibe lapho ke into yo smart city ke sayibona apho ke le kaShele inene siqale ukuyiva pha ngo-2023 waniphazame uba ngo-2022 apha ekupheleni kwakhe. Ewe apha ngoDisemba saqala nje ukuva uba sokukhushila ilicense kaShele singazange futhi sake seva nalapha uba kukhona into enyakaze engasiphazamisa amalwandle esiphila kuwo. Nalapho sothuka saphansa uqoleka sabuza bayibo kanti besenze into nakubani. Iyo ke lento sithi ke ngoku abake bawuyeke umhlaba amaMpondo. Umhlaba amaMpondo awuzange usale ngempazamo. Umhlaba amaMpondo walwelwa. Umhlaba amaMpondo wafelwa. Abantu bakhona befuna ba masiphile njengoba siphila namhlanje. Namhlanje urhulumente lo wethu ukhohlwe msinya uba lo mhlaba awusalanga ngephutha. Namhlanje ufuna ukuthatha wonke futhi akafuni nishukushisa isici. Sizabuyela kule mbali yokulwela umhlaba eMampondweni. Kodwa ndiyafuna ukugxininisa into yokuba ngokucacile ukuba kuzo zonke ezi project uzibalayo akho nenye ebizwe ngabemi masingatsho noba ngabahlali kuba ngabemi baseMampondweni.
zonke izinto ezithotywa phezulu kuba niyanyanzelwa ngazo ngoku senisitha nisifuni. Mhlaba, owami umbuzo uthanda uphuma ecaleni. Ungumuntu ongumama. Awuyoyiki lento yenzayo? Hayi ndiyavuma ndingumuntu ongumama. Kodwa ke xa ungumama unalento kuthiwa likhishi. Ikhishi ukuze libe khona kufuneka kube khona umhlaba. Xa ungekho umhlaba ikhishi alikho. Yiyo lento ndingumama ndime ngazo zombini inyawo ngoba ndifuna uqinisekisa uba ikhishi likhona. Ndiyayazi ukuthi lento sikuyo abanye abantu bayibona njengento yoba umuntu ongumama bongafanelanga bayathetha ngento yemihlaba. Into yomhlaba into yamadoda. Kodwa ikhishi lelo mama. Noba into yomhlaba ingayamadoda kodwa ikhishi lelo mama. Umuntu ofanele ahambe ayolungisa ayotyala amadumbe, ayotyala obhatata, ayotyala izipinasha ngumuntu ongumama. Enzele bekhaya kuphekwa. Ngoku xa ndingaphakama ndime ngeenyawo ndizawuphekana. Bazawutya ntoni abantwana? Umhlaba kumi uyimpilo. Umhlaba kumi ulikhaya. Yiyona nto imisa mna. Uba noba ungathiwa kumnyama entle noba ungathiwa kunjani. Ekupheleni kosuku kufuneke ndakhe ikhaya labantwana bam babe nekhaya. Bangabi nehouse, babe nekhaya. Ikhaya into engathathwa mntu kuwe. Yiyo le nto imisa mna. Ukuze ke kube khona ikhaya kufuneka kube khona umhlaba. Alibikho ikhaya uma ungenamhlaba. Uba nehouse. Ihouse ke yinto ofika umuntu akhuphe kuyo. Kodwa ikhaya kulapho utyala khona inkaba yakho. Uyazidibanisa nomhlaba uba ndim lo ndishatile nawe, akho muntu uzondihlukanisa nawe apha. Nolandela uzofika ashate lo mshato. Umshato omde ongaqhawulwa mntu. Okugqibela nje umbuzo kum. Kude ke kube khona abantu abawayo apha endleleni kulo mcimbi. Ingaba ke ngokunina baseleyo nizive njani? Kusekhona isigrogriso mhlawumbi nento esinjalo. Bakhona abantu abawileyo apha endleleni kulomzabalazo. Bawe sibabona ukuthi kuzowiwa. Ngoba lo mzabalazo ubonakala uphethe ikrele. Lo mzabalazo ubonakala uphethe imali. Imali eyenza abantu bavukelane bezalana. Lo mzabalazo ke suku. Bathe behamba sabe sibona bavele abantu bazohamba kodwa akhange sibuye ngamva. Ngoba sithi akuncedi ukugula kancane kodwa uzaziba uzofa. Vele usoze uqhubeke uye phambili. Ngoba sozibona bavele indlela yama ayikho enye indlela ezonyangwa ngayo. Thina ke sishiyekileyo sisashiyekile nezo zigrogriso. Sisagrogriso mihla nezolo. Eyoba uba nawe usame kule ndlela uzawubalandela abanye. Ngoku ndigqibile ngobani? Sibhalwe lezo SMS zonke iintsuku. Ezoba sihlale sisexhaleni. Eyona nto ke isidanisa ngaphezulu kwezinto zonke. Sibona ubulungiswa bungekho. Kwaba sebewile. Sibona bungekho. Kuphinde kuthi thina sisaphilayo siphila nezo zigrogriso. Uzame uyosireport isigrogriso kodwa ubulungiswa bungenziwa. Yona mpilo ke siyiphilayo. Kodwa ke lonto ayisenzi into bana masibuye emva kuba igazi selichithekile. Futhi ngeke sibe saluwola. Into efuneka ngokuqina imiqolo. Siqinisekise into bana ikusasa labantwana bethu likhuselekile. Yabhlungu ke ngolenda ugqibo ithetha ngoba ibonisa ukuba udabi lomhlaba luselunye lusafana nangexesha lengcinezelo. Ukuba lusafelwa ngabantu nangexesha ngoku lenkululeko. Xa sibuyela umva ngokomhlaba wasemampondweni ubuchaphazela into yokuba walwelwa lamhlaba awuzange usale ngempazamo. Ungakusiba usityhilele nje kancinci uba xa utshoyo uthetha ukuthini kwenzeka ntoni emampondweni? Amampondo anembali. Zikho nengoma. Kunengoma eculwayo zonke iintsuku pha endandiyibuza uba le ngoma isho ukuthini. Kuthiwa sibona uMagaduzela. Wayenzeni na? Sibuza kuwe Khongo.
Twasibona uMagaduzela wayenseni na wayelala ehlathini sithi buzani ku yesibuza kuwe Kongo wayenseni. Ezo ngoma zingoma ezazigwatywa ngexesha bebona umhlaba amaMpondo uyahamba. uMagaduzela wayengomnye wabantu oyehamba phambili ekhusela umhlaba amaMpondo ngexesha lamakoloni lamaBritish. Efika ezawuthatha umhlaba wase-South Africa. Wakwazi uba mabayithathe eminye imihlaba njengoba ubona kunelokishi khona nekhona. Ezi lokishi azange zizivelele. Zenziwe urhulumente owayekhona ngelo xesha. Awukhusela ke amaMpondo ngoba njengoba amaBritish ayivele macalonke evela ngapha ngawo-West London, evela ngapha ngako-KZN. Thina amaMpondo sisesiphakathini. Athe xa ezofika apha kuthi isiphakathini afika sesihlele sesiwalindele. Afika abantu sebexhobile. amaMpondo ke ngabanye babantu abakholelwayo ekugawuleni intonga. Sinemilambo ebizwa ngoba uMthentu. eMthentu namhlanje ngenxa yoba ke abantu ababhalayo ababefundile babhala izinto zethu bazibhala rongo. uMthentu ngumthu wethu. Kulapho imithi ithathwa khona. Amayeza okuzilungisa uziqinise nentonga nayo yonke into. Alukho uhlobo lomthi leyeza okuthiwa likho eMthentu. Yiyo lento kuthiwa ke kuseMthentu kwakuthiwa kusemthu wethu. Apho alwile ke amaMpondo ngexesha ethi amaBritish makwenziwe ucando. Eyo mpi yayibizwa ngoba nguNonqulwane ngoba kwakuyimpi enkulu edla amaMpondo onke. Yayiqala pha ngo-1950. Alwa amaMpondo athi angeke sivume ucando. Yayibizwa ngoba lucando lento kwenziwa kwama-trust. Ndiyabona i-betterment schemes. I-betterment schemes. Bathi ngeke sivume lonto izosenzela indlala. Izosibizela ukuhlupheka. Andikwazi uhlukana negadi yam. Igadi yam lusana lwam. Andikwazi futhi uhlukana neenkomo zam. Iinkomo zam lusana lwam. Bubona butyebi bomntu omnyama. Xa undihlukanise negadi wandihlukanisa nemfuyo, ndazi uba undibeka phi ekuhluphekeni endlaleni. Asikwazi ke ngokuphila kanjalo. Okwesibini, asikwazi uba nelali ezicandiweyo kuthiwe le ilali mayihambe yohlala pha. Siphila sonke apha. Inkosi inye elalini. Ngoku awukwazi kwakho ilali ezihlukeneyo. Aqalisa ke khona apho umonakalo. Balwa ke bathi ngeke sivume. Ezinye indawo zohluleka. Impi yayingaphezulu. Into yayehlulayo hayi uba kuthiwa bebengakwazi kulwa. Impi yayiyesibhamu. Abantu bakuthi eSouth Africa isibhamu bengenaso. Ngoku kunzima ukulwa ubhekene nesibhamu. Babulawa ke amaMpondo. Athi amaMpondo hayi uba kunjalo sizawufela khona. Sizawusiqonda isibhamu. Ngayo yona intonga le. Nyani ke bavuthulula amabhulu ngayo intonga le. Bathathwa ke bahamba bayoxhonywa abanye ePretoria inqwaba ephako futhi. Bayobulawa kwakuqokelelwa kwandoda angakuxelela amadoda athi ngenxa impi eyayinkulu ngakhona kwakusinda umuntu ongumama. Yonke indoda kungabuzi uba uyintoni ithathwe ifakwe evenini. Babe sebeziphilisa ke wonke amadoda emaMpondweni ayesengathi angomama. Bathathe izinto bazifake esifubeni, banxibe ipinifa, baphunce iintshebe, baphunce inhloko, bathwale ezinhloko ukuze bakwazi ulwa impi. Namhlanje elo dabi lifana nedabi elingazange libe khona ngoba abantu bakhohliwe uba amaMpondo ebulawela lo mhlaba. Yasho yalungiswa ke ngoku. Yaphela lempi kwathiwa baxoleleni makuxolelwane. Umhlaba amaMpondo mawungaphazanyiswa. Njoba namhlanje ubona umhlaba amaMpondo usame kakuhle zingekho into okuthiwa zilokishi kungekhona abantu besaphila ngendebe endala. Yiyo ke le namhlanje urhulumente lo sithi ngowethu azoyiphelisa azogqibezela lo wamsebenzi osenziwa ngamakoloni oba kuzothatha umhlaba ngoba kuzothatha umhlaba awukho umahluko phakathi kwabo nabo. Ngoba ezi plan xa ujonga ihistory yamaMpondo kwakuvele kuthiwa kuzokwakhiwa ihaba kumhlaba amaMpondo. Kwakuvele kuzokwakhiwa idolophu kumhlaba amaMpondo. Kwakuvele kuzokwakhiwa indlela yezitimela yetrain kumhlaba amaMpondo. Azehlukanga ke. Safana isento enye. Yiyo lento sithi bona bazogqibezela umsebenzi ongazange uqetywe. Sure. Urhulumente wencindezelo. Sesiwam nilwile balwa oba umkhulu benu
nalwa nani kwakwabawayo nasekulweni kwenu naya nasezikhothe ezinkundleni naphumelela bungasithela qabaqaba nje uba ngawapha amatyala enwaphumeleleyo enkundleni esithima kwenzeka intoni ngoba ingathi kubalekile basiyiveze kuba inkundla yona ithini kukho urhulumente kodwa inkundla inelizwe lithethayo nalo siyile ezinkundleni njengoko tatomkhulu nabo babeyile kuba le kanonqulwane yochithwe court ngoku ke sisaqhuba apho babevele beshiye khona sile kwityala le mining yaseXholobeni sayiwina icase judgment eyaba ngo2018 apho yayicacisa mhlophe ncakasana into bana phambi koba kukhushwe ilicense kufuneke urhulumente azibheke inkalo zonke uba abantu bathini futhi aqiniseke into bana abantu ngabo abanikile imvume yoba mawuqhubeke ukusetyenzwe phambi koba ikhuphe angaqali ngokukhupha lo case ke ya khomba uba senalo ithemba eMzantsi Afrika ngoba icase yokuqala apho abantu banikwa ilungelo bakhonjwayo ngezemithetho into bana abantu banelungelo uphuhliso xa luzakhupha uba mayibe ngaba abavumayo futhi mawuqinisekise into bana kuthethiwe nabo abantu bavuma akuthethwa nje kusho ukuthi okuthethiwe kodwa abantu mabavuma yiyo ke lo case ke yenza omkhulu mahluko uMzantsi Afrika kuphela okanye kulizwe luphela ngoba lento ba abantu mabathwe mababe nelungelo lika hayi ngoba ilungelo lika hayi likunika ilungelo lika ewe xa ufuna awuzukwazi ke ngoba nelungelo lika ewe ungaqalanga uyibuze uyibheke uba lento ingaba into endilungeleyo ngoke ifuna ke ngoba ekusinyasha ngelika ewe uqala siqale sijonge uba lento isilungele na ilo case ke ka2018 esisho lonto into bana abantu mabanikwe ithuba bakwazi ukuphefumula bakwazi ulala bakwazi ukucinga uba lento balungelena iphinde ibe icase eyesibini icase le ibisadu ukukhushwa eKashele apho kwakhona bebefuna ukumba ioil negas elwandle apho nakhona kuthiwe i-High Court Makhanda ithe abakwazi ukuqhubekeka bahambe bayomba abantu akuthethwanga nabo yabisithi company yona sithethile nenkosi yathi court inkosi zinkosi abantu ngabantu awukwazi ke ngokuthi xa uthethe nenkosi uthi uthethe nabantu ufika ngebantwini yakhomba mhlophe ke into bana lento urhulumente wethu simbona eyenza eyoba athi abona abantu makuthethwe nabo zinkosi usebenzisa umthetho omdala osetyenzwa urhulumente ubandlululo ethatha inkosi ezibeka uba masiqabela abantu icourt ifike yabaprova wrong into bana abakwazi kalungathethi nabantu bathethe nenkosi abantu babantu inkosi zinkosi umhlaba ngowabantu iphinde enye into efike yayijonga ngaphezulu kwezinto zonke into yamasiko namagugu iinkampani ezininzi nezimbelwandle nezimbe emhlabeni aziyinaki aziyitheleli ingqalelo abantu bafike bathenjiswa imisebenzi ongathi eyona nto ikhona imisebenzi ikhohlwe intlobo yokuphila bayilibale uba abantu baphila kanjani bangayithatheli ingqalelo ibe yicase ebenkulu eyabaleka apho fike saxelela into bana sinelungelo lokwenza amasiko futhi kunelungelo loba amasiko wethu angaphazanyiswa lo case ke ibe yenye yecase and inika into bana njoba sithetha ngenguquko wemo ezulu xa isizwe singenayo into edibanisa amasiko abantu baqalisa ungayihoyi imvelo baqalisa ukuyibhekela phansi ngoba into ebangela uba bayinake xa amasiko ahambelana nezemvelo kuba kunesihlahla esithile esithetha nto ekhaya apha kunesilwanyana esithile esiluphawu lekhaya apha esisinyanya sekhaya apha ngoku ke yonke okusingqongileyo kuyimpilo yakho uyakuhlonipha kodwa ungalahleka amasiko kulahleka imvelo chabalala yonke into amasiko enza umuntu omnyama akwazi uzihlonipha enye into ezizimbiwa noluphuhliso soloko lunyanzelwa kwindawo zabantu abamnyama anikeva mla lunyanzelwa kwindawo zabantu abamhlophe injalo oluphuhliso lunyanzela kakhulu kwindawo zabantu abamnyama ndidla ngokusho ke ndithi urhulumente wethu usibhekela phansi thina abantu abamnyama ngoba nendlela lesithetha ngayo lo wendlela ucetywa phakuthi awusuki phakuthi
usuka ngapha eThekwini eDurban apho usuka khona kodwa so business bathe uyabiza kakhulu angeke kwakhiwa amanye ama toll gates wabamamela laqalisa lazosuka ePort Shepstone indawo yabantu abamhlophe bathi bona bane business bane farmers zabo ngeke kulunge kuvulwe indlela ibe ngu80 meters wide wabamamela wamka wazoqala pha ukuthi xa ifika ukuthi nathi sicula iculo elinye elifana naba kwabonakala bathi thina silicula ngefirst njoba bona belicula ngealto nje ngoku ngoku thina sivakale thina xa sikhala ngamasumi wethu kuthiwa sivala uphuhliso injalo yilento sisho sithi abantu uhulumente naye usabanakekele kakhulu abantu ababonakala benemali abantu ababonakala bemhlophe kungabe bala ngoba nale mining yaseXholobeni esithetha ngayo ayiqali pha kuthi eXholobeni iqala ngapha ePort Edward indawo eyabantu abamhlophe kodwa akafunanga kuyiqala phaya funeka azoyiqala pha ukuthi thina abantu bamnyama kulula ususa umuntu omnyama kulula ususa umuntu wasezilalini uhulumente wethu akwehlukanga ke uhulumente wabantu abamhlophe ngoba nohulumente wabantu abamhlophe kwakuhlele kufunwa ezindawo zabantu abamnyama bantu basezilalini yiyo lento sithi nomthetho lo awakhayo expropriation compensation expropriation without compensation nawo ujongene ncakasana nendawo zasezilalini nendawo zabantu abamnyama asoze bahambe kuthiwe kuyosuswa iPort Edward ngoba idolophu ufuna ingaphazanyiswa uzophazamisa umnotho thina abantu basezilalini asinawo umnotho lo wethu wokulima ezinkomo zethu zintoni umnotho ufune kufane yeah seswami lalibi ibalo libalisayo kodwa ke ingxaki isityiwa lexesha xa siqokumbela ungathi ningabantu baseXholobeni nabemi basezilalini intoni enidingayo ngoku kumuntu omameleyo kumuntu onothi ufuna ufaka isandla ufuna unceda into esiyidinga kakhulu njengangoku yeyoba idabi laseXholobeni likhulu alikho lincinci sidinga umuntu wonke onayo indlela yokwenza sipapashe kubhala incwadi kuthunyelwe kuye ngoba umongameli phaya khona kuthunyelwe kubo no minister kwenziwe yonke into engabi khona kuba thina sesizibonile asimameleki kubo asimameleki nakwenye into xa kungake kungenelele wonke umuntu kushiyo into bana hands off iXholobeni inoba noko bangaka basimamele ngoba bathi abanawo lityaswa ligcutswana nje bona befuna basibiza ngegcutswana emakhayeni wethu le ndawo yaseXholobeni ngokukhuseleka kwayo ikhuselanga nje abantu baseXholobeni ikhusela umhlaba wonke lemvelo sithetha ngayo siyidinga ngaphezulu koba sasiyidinga njengangoku asikwazi ke ngokunikezela kuyo famba siyikhusele yona into famba uhulumente wethu ngoku njobe sayina nemithetho ba uzobheka nemo yezulu ufanele ngoku indawo ezikhuselwayo zininzi kunjalo siyabulela siswami ngexesha lakho nangokusinabisela imeko yaseXholobeni banzi okunamhlanje sabe sibeka ingca apho ngoba ngiqisekile ba siqobelise ukuba sithethe sisonke kanye sithethe ngalomba waseXholobeni wona ubhlungu kodwa ke kulithemba ukuba kusekho abantu abafana nawe abasawumelayo umhlaba wabantu abasawumelayo lo mzabalazo waqala kudala ngexesha lodala omkhulu beni mhlaba ingaba unawo amazwi ofuna waphosa phambi koba sivale ukukhuthaza nje abantu basezilalini into bangaba abanabani mabazimele mabavele bazithathe njengeenkedama ezixhomeke kubo ngoba uyabonakala into bangaba ukuba ngabe imine ivela eConstantia izawuyekwa kodwa bayivela pha eXhojeni ayizuyekwa so izawuthetha ukuthi sisimele akho namthetheleli ningabathetheleli benu nini ndiyehla siyabulela mhlaba siswami ngabe khona awokuvala ke ngokuba yeah into endingayisho nje yethi umzabalazo wasezilalini unyanisile sizinkedama uba asimi lonto ithetha into bana ikusasa labantwana bethu alizawushabalala sizoba nabantwana abangena kusasa sizoba nabantwana abanganamakhaya
njengoba sebebaninzi abantu abanganamakhaya abahlala edolophini ababizwa ngoba zi-homeless. Umbuzo esinawo, ingaba sakhe isizwe sinjani? Sakhe isizwe sabantu aba-homeless, sakhe isizwe samaphara. Loo nto ke endithi ke xa singaphakama sonke singuMzantsi Afrika sithi sicela ukhusela amakhaya wethu, makuye kubaluleka kakhulu ibhizinesi ngaphezu kwamakhaya wethu. Loo nto nje ndifuna ukuyisho. Ndiyabulela kakhulu sisinontle. Ingaba ukhona umuntu okanye umsebenzi okanye indawo oqonda uba ungathanda ukuba zawuthini uyigqamise kawuncede Mhlaba leliphi igama elililo Sithi uyiphakamise. uyiphakamise ke eyenza mhlawumbe umsebenzi oncomekayo okanye oqonda uba iyakudinga ukuba ibe sesibanini. Ndingasho ndithi imakhasaneni. Imakhasaneni ibhekene nengwadla yoba umhlaba wabo uyathathwa, kodwa abantu basemakhasaneni abalalanga, bame ngeenyawo. Abantu basemakhasaneni banika omnye umzekelo omhle eMzantsi Afrika uba abantu bakwazi ukukhetha uphuhliso lwabo. Ngoku ke emakhasaneni ndinqwenela into yobana abantu abaninzi baphosa ilihlo emakhasaneni. Eminye imiphakathi ikwazi uhamba iyomamela emakhasaneni, nabantu abenza i-research bakwazi ukuyomamela emakhasaneni njengoko benzile nakuthi, ukuze imakhasaneni nayo izive inethemba, izive ingeyodwanga. Inika umzekelo omhle emakhasaneni. Ezi khampani ze-mining apho zifika khona ziyazi uba xa zifika ezilalini abantu basezilalini abafundanga abazukuwabona amaphepha amaninzi, kodwa emakhasaneni ibakhombisile into yobana noba bengazuwabona amaphepha amaninzi kodwa umhlaba bayawubona. Hayi, ndiyakuva sisi wam uthi umntu ngumntu ngabantu, makubanjwane, makubunjwane, makusetyenziswane. Kwelethu icala umsebenzi esithanda uphakamisa yi-documentary yaseXolobeni ejongene ngqo neli tyala uSisinontle bethetha ngalo lika-Right to Say No. Le documentary ke iyakucacisela ukuba indlela abayihambileyo ukusuka kweli dabi labo lokulwa ukuba banelungelo lokuba xa besithi abawufuni umgodi okanye i-mining bakwazi ukuthi abawufuni, xa besithi bayafuna bakwazi ukuthi bayawufuna, kodwa into iphambili into yokuba bakwazi ukuzikhethela. Ngoko le documentary inabisa elo bali ukusuka ekuhlaleni okanye elalini kuyokutsho enkundleni, iveze nesigqibo senkundla. Okwanamhlanje ke bethuna ingathi kumi apho sawubeka ingca kwi-podcast yethu, sawuphinde sibonane kwixesha elizayo. Enkosi.